Tini chini takuk Rosamung kurun Bimol Deborma Thaiman orgui belai khakam jakatini abon orgui nang babai tangmani babai sini laimani abon tekisa bin saikhnari na ang babai prai 18 ager khoitana malaija erpor ke Rosam laikha ang chini champahar bono ringui tubo aur malalai Rosam layo belai Rosam notei belai beni wa clay borno phunu kalana no belai bakhabini kotor aboni lo sakai to kabang ma bini kok sana ke to sing hapung sayo sabaya abo bothimani bai belai khakam ka ke ang bai malai onek Rosamung no bini thani naharka abar bini Rosamung no Rosam laika chinoro group rok toy khalaika abro bono bhai phrim bhairo champaha baro abone ulo chung abar tolarago thangi win babai program rok khalaika abone ulo ani nogon ino bhai baro shooting rok khalaika chini culture no ti bhai ke huk hoglai bhai ke mai kai lai bojara sini tamu dai ka tomar no tabu bonoro kasar ro timi ro lo sa ko phunu jago nubna tei ti ro phunu jagi tamo ang nije na phuru parani kaisa samar kana indai abhinay khayo baro director kini tabu takhu Rosam nai botam bai kani kelen ani nabo bhai baro aino ani logini baro Roma bisong duwi lai tam phagani no tei chini dal guru bram tei belai kha ham abon lo a shooting no pai mani pore pai ke hamke sari go pai ke tisela na oi mai rok salai ko ro salai bini kaisa tabu muito tangwani login borok bo muito manja bo tini bo khana oi ka buitum jeseng mui kotha pangthan mosdeng akaran mosdeng ke asuk hamzah bo mosdeng ke abono mutuman tai bosudu Rosamung simir sabitonya tabung nije humulum degree college aren bo master ka akro degree college ngia ko akro abor tolawon culture academy ni khok jago abo town hall ni kanoro chini council je tongmani tabu aro tonggo tongmani aja kawo academy kulo apro bo aro ni kaisa phrengnai ni baro master ni baro phrengka tabuk chini Rosamung kurung July som binu student tini bhaibeka lokha jotono no tei kobang ma bin thani sering thani chini tabuk noni Gopal Deborma Rosam nai bobo binu student an bani tini kha khamai bar ko bhaibeka actually bin kong sana thanga ke bakha phatina nayo bakha belai yok mani bhai ke tamoto sanai bothiman bai belai chini hotingkha abo to ishor asai kengke hinane nango bona ishor na hai ke nungui kalangka hai bona bothia bini tabu bo kalangni thangjak bini Rosamung bini makhang dok yaphana bini khorang lesung khanai dongnai thia sakna abono joto no ang tobong nai joto no takhu buk somno no kaisa sungbo chini soron soba khlai bini soron soba khlainani joto no unglaitan ke bini no bini poribar bini je tahu bini poribar no joto no hambui tongnan bang joto no ishor thani
जतन प्रार्थना खायथों abo saino ani hakhamungko bathaka jotona hambai. Ang Nogesh Deborma khwai ata group ni ongai kokisa sanai takhuk Bimol Deborma resap kreng bo khoroksa belai resap kreng khawarjak ang bini mango thangi phaika afro muito mangkha salsa bo ani nogo phaika afro sengka dada radio center o resapna muchungu nongle bahaikai radio center o thangka afro ang masaka ang afro jubo onustan rogo program khlayo tei asa folia natok remani akok rono bo sengka ulo bo akashmani radio center ni resap kreng ongkha aboni ulo Tripura ni kok borok resap kreng best popular ongkha chini takhuk Bimol Deborma ang sanamujongo resap kreng Bimol Deborma no nini langma tabukbo gothang tongkho bini bagoi chini khwai ata ni ungoi ata group ni ungoi जों suri sano takhuk Bimol Deborma ni phola gothar ungoi tongthong kaithoni thani